Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран. Сирӗн саламсенчен йӗркеленӗ концерт пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашма вӑхӑт. Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнакан хисеплӗ Роза Михайловна Кудряшова пирӗн юратнӑ аннемӗр январӗн пӗрремӗшӗнче 85 ҫул, унӑн мӑшӑрӗ пирӗн атте Леонид Константинович Кудряшов февралӗн тӑваттӑмӗшӗнче 90 ҫул тултарчӗҫ. Эпир вӗсене ҫак сумлӑ юбилейсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата нумай ҫул пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр. Эсир пурри пире савӑнтарать. Леонид Константинович 45 ҫул шкулта завхоз пулса ӗҫленӗ. Роза Михайловна мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра вӑй хунӑ. Иккӗшӗ те тава тивӗҫлӗ ӗҫ ветеранӗсем. Пӗр-пӗринпе юратса пӗрлешнӗренпе кӑҫал майӑн пӗрремӗшӗнче 65 ҫул ҫитрӗ. Пилӗк ачине ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ, хӑйсем пекех ӗҫчен те пултаруллӑ пулма вӗрентсе ӳстернӗ. Эпир уншӑн аттепе аннене тав туса пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Эсир пирӗн пурнӑҫ тӗревӗ, пирӗн ҫулсене ҫутатса пыракан ҫӑлтӑрсем, чунри ӑшшӑр сирӗн такам валли те ҫитет, малашне те пирӗн ҫемье савӑнӑҫпа, телейпе пурӑнтӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ Надежда, Лена, Света, Коля ывӑлӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, 14 кӗҫӗн мӑнукӗ, кӗрӳшӗсем, кинӗ, хӑти-тӑхлачисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ах, мӗн-ма-ши ҫамрӑк ӗмӗр чечек пулса тӑкӑнать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпе иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпе иккӗн пӗрле утнӑран. Ах, мӗн-ма-ши юратсассӑн савӑнсах тапать чӗре? Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Хурланмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ҫитӗ, Турӑран телей пулсан, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Икӗнместӗп кун кӳришӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпе иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпе иккӗн пӗрле утнӑран. Это письмо – благодарность от сына Игоря своим родителям. Хочу поблагодарить своих родителей, мою маму Людмилу Семеновну Мадебейкину и моего папу Ивана Николаевича Мадебейкина за искреннюю любовь ко мне, за то, что они подарили мне жизнь, оберегали, воспитывали и учили меня, давали мне самое лучшее на протяжении всей своей жизни. Моя мама Людмила Семеновна всю жизнь проработала заведующей детским садом номер 98 от хлопчатобумажного комбината. Я помню, всегда свою работу она выполняла на все 100, порой даже ночами не спала, обдумывая свои завтрашние дни, поэтому ее детский сад был всегда образцово-показательным. Она отдавала туда всю свою душу, любовь и здоровье. Мой папа Иван Николаевич – доктор сельскохозяйственных наук, профессор Чувашского государственного аграрного университета, заслуженный работник сельского хозяйства Чувашской республики, ветеран труда, внес значительный вклад в пчеловодство республики и страны. При его участии вместе с сотрудниками НИИ пчеловодства была выведена Приокская породная группа пчел, автор более 350 научных работ. Благодаря ему и его поддержке, его наставлениям я стал кандидатом биологических наук, стажировался в разных европейских странах по своей научной работе. Я безмерно благодарен своим родителям. Мой низкий поклон им. Спасибо им, что они дожили до сегодняшних дней. Я желаю им крепкого здоровья, счастья, радости, долголетия и всего самого наилучшего. Только сейчас, в свои 45 лет, я понимаю, какое это счастье иметь родителей. Хочу порадовать их красивой чувашской песней. Для Людмилы Семеновны и Ивана Николаевича Мадыбейкиных звучит песня «Уҫланкӑри палан». Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлсан, эпир сана каччӑ санпалан. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр пиҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр пиҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Сана ӑсатсанах тӑм тиврӗ палана, шап-шур чечеке ӳкрӗ ҫӗр ҫине. Ҫавна эс сисрӗн-ши, ҫавна эс пӗлтӗн-ши, тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Мана курсан ялан пуҫне усать палан, туять пуль эпӗ саншӑн ҫуннине. Ан ман, савни, ан ман, халь хӗп-хӗрлех палан, пире кӗтсех упрать вӑл ҫырлине. Ан ман, савни, ан ман, халь хӗп-хӗрлех палан, пире кӗтсех упрать вӑл ҫырлине. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Тепре тӗл пуличчен.